tei kevi hau ngu lalie di uko bu Kepenuopfü rüsuoliekevi tei ngukelie la kethezie pie puo tsülaya we. Thie teiso hau nu shierei uko bu puorhi kekreikecü nunu puo rüsuolaliekevi, puotei kevi hau la kenei se di nie pete kelushüya. Uko mhatho chü voketuoko la kecha chülie di morokesuoko chü vokelie sü chülalietuo we. Kekhrie kepesa Niepuu n kekhrie ngukemezhie thejako la kethezie pie n tsüya. N za bu zapuzayie chülie, thechü therhu pete no nguliekeshü Kepenuopfü, süla hie n za tshe mu therhu pie n tsüya we. Puotei hau nu hieko n rüsuo voketuo nu, n Ruopfü bu nu hieko hüshü hieko rüchü la kesashükelie chücie. Kechero nunu shierei, n die kephrü nunu shierei siro, n die kerünyü pete nunu Niepuu, hieko bu n si pesü salie mu n penuoko sakelie tei süsü chücie. Hieko mhatho chü voketuo pete pie n peleshüya. No mia puopuo kecü khruohi lashü, japie tsü lashükelie chücie di Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Hakinu kepesi morokesuo kropuo pie se kepesi sü kelie chülietuo. Uko teicieu nu mha khapie Kepenuopfü tsükecü, morei tithes khakeshü, sie kenei se phra khakeshü, mission la mha khakeshü, mha khapie kehou tsükecü hauha 25th December mhodzü chüwa morosuoya mu, nieko pezie rei 25th December mhodzü mha khashüketuoko keyie pie uko treasurer tsüshüwa ro nieko pezietuo. Sü se di pesishüya. Süsie kekrei puo liro, huomia dzülupfünyü di ba liro, dzülupfünyü kebamia, Monday nhie khise keba thepfü ki vor di office nu pastor ze keselie nukecü süsü pie nie pesishüya. Kehoupuorei dzülupfünyü kebamia, Monday nhie keba thepfü ki vor di pastor office nu puo ze keseliecie kecü süsü se di kepesishüya. Nko therie nu keze tsali khu 346, Hie nei sie di rüsuozhie, Joyful, joyful, we adore thee. Hauha pie uko sede tsali chülietuo. Uko tsie keze di tsali khu 348, Niepuu kekhrie hau chülietuo. Kepenuopfü themia kedi, themia melü puo ngulie lho, themia rükrie, kirei rükrie, süko teikesüko ketso, themia puo kewa la, Jisu Khrista puo tsü, Ukepenuopfü sü cie di se, Ukepenuopfü ralie, Niepuu kekhrie puo ngulie lho, süwe mhodzü lie lho, puo kekhrie kecha zotuo, pie di mia sü tsüya. Kijü nu sie teisita tse, kijü kenyiko jüta tse, tsie Niepuu rüsuo kemeke, kijü thuko kesie zotuo, sirei Niepuu die tsei zotuo, puo kekhrie tsei zotuo, kelakelie themia tsütuo, themia sü tsüya. Niepuu kekhrie puo ngulie lho, süwe mhodzü lie lho, puo kekhrie kecha zotuo, themia sü tsüya. Niepuu kekhrie puo ngulie lho, di kijü nie nu kelie jü, themia kejo kephoumako, di kijü tsü rünyü tuote, sirei Niepuu themia kekhrie, di kijü nie kijü, kelakelie themia nu tsü, süki kezha jü zo. Niepuu kekhrie puo ngulie lho, süwe mhodzü lie lho, puo kekhrie kecha zotuo, themia sü tsüya. Niepuu Jisu ki kezha puo rei jü, kedi keko mo, kedi u puo zo, u zhü u keyau, Jisu rübei zo, puo teigei keba Kepenuopfü nuo zo. Puo keko ca kenei zoliecie, kezie puo rütso. A tsie phrüshüketuo, Tita thuthe 2, 1 tsü gei 4 cayieu, kepetha die puotou kecü. 10 khusükhu 11 nu 14 ki phrüshütuo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü ngukemezhieu, themia peteko kelaliekevi se pesi pengushüte. Süu u pethapie u bu mha kesuo shüko, mu kijü vieko kemehou khawa, di u kethe kerepfü, dietho, mezhü, mu Ukepenuopfü khrüprei di kijü hanu lhoutuolieketuo la. U bu u siedze kevitho, süu sü Ukepenuopfü mu u kelakelie kezhatho, Khrista Jisu zayie chü di mia mhingu chü vorketuo pfhe keba ki, puoe u kesuo khieko nunu u rhalie, mu u khrü kemesapie, puo thuo puo themia kro puo chülietuo, u bu mha kevi pete nu u rhie chülietuo di puo kelhou khashü. Ukepenuopfü bu japie puo die phrü mu rünyükelieko mho shülie thenyü. Cierei, nieko ze di Ukepenuopfü die kezalaliekevi tei ngukelie la, Kepenuopfü pezie. Thie keze di lelashükenyü diecayieu liro, kepelemia puo kelhou nu Ukepenuopfü ngukemezhieu mhatho isikecü uko keze di leshünyü ba. A tsie Johan dieliekeviu thuthe 1 khuso 14 mu khuso 17-u phrüshü peretuo. Siro dieu chüu phou mevi vor hie donu lhou, mu hie puo zayieu ngukemezhie mu ketho bu chükepfü, puo nuopfüliu zokecü zayieu ngu. Mosa geinu thejou khashü derei ngukemezhie mu ketho we Jisu Khrista geinu zo. Kecha puo shülietuo. Teigei ketuo kemesa kerhei Kepenuopfü, rheilakese teiso hau khapie hieko petso la shükecü la n pezie we. Thie hieko kikruko keze di n phiki la vor di n rüsuo tsiu n kinu mhasilie nyüzhie. No Kemesa Ruopfü nunu n dieko pie hieko rüchü hieko hülashücie. Pu voketuo no a shierei selie mu kerünyü peteko mho gei jashücie. Niepuu Jisu za nu shü we. Amen. Tita thuthe 2 khuso 11 nu 14, nethe hau diecha puo nunu pu se parshütuo ro hakemhie lievi tuo nhie. Ukepenuopfü ngukemezhieu tho kelakelie se vorshü, mu ngukemezhie sü u pethapie, u bu kephouma kijü hau nu lhou mesa mezhü di Niepuu Jisu Khrista vorketuo pfhe balie nu, tsiu ngukemezhieu tho u chü kemesa pie puo themia shülieketa la, mha kevi keshü nu u rhie shülie nuya. Ukepenuopfü puo kekhrie theja methopie ngulie sükemoko tsükeshüu sü ngukemezhie we. Ngukemezhie Ukepenuopfü u kinunu ngulie morosuokebau, puo tho metho khapie u tsükeshüu zo. Mu süu sü Jisu Khrista geinunu ngukelie kemiatho kelhou zo. Kepenuopfü ki vata liro, Kepenuopfü ze di keze keseta liro, mesa morosuo, miatho morosuo, mesa kemomia Kepenuopfü ngulie kenjü. Themia pete phoumate mu mesa mote derei, Kepenuopfü ngukemezhie nunu rhakelie Niepuu Jisu Khrista khashü, Khrista pelekelie geinunu Khrista kemiatho pie u helie di, we Kepenuopfü mhodzü nu miatholie di, Kepenuopfü ki voliekevi, Süsü süu ngukemezhie. Ngukemezhie hau krakelie vi mo, khrükelie vi mo, hau metho khakeshü vi. Mu krakelie vi mo derei metho pie tsükeshü vi puo kecü la, se kezülokecü rei shütalie kenjükecü mhatho puo. Mu kepelemia ngukemezhie hauha ca le pesüshü liro, hauha kepelemia kelhou shü kedipie Kepenuopfü ze kepero pevi di lhouliekevi shüshütuo keba uko ngulietuo. Ngukemezhie, Kepenuopfü kinu kevor ngukemezhieu mhatho, cayie pengou sorou puo uko keze di leshünyü. Ca puo liro, Ukepenuopfü ngukemezhieu tho kelakelie se vorshü isi khuso 11 nu. Ngukemezhie mu kethoe Jisu gei tuo. Johan Dieliekeviu thuthe 1 khuso 14 mu 17 nu uko sü phrüliete. Mu Jisue kelakelieu se vorshü, mu kelakelie ngukemezhie nunu zo. Efesa 2:8 nu rei, niekoe kepele la ngukemezhie nunu kelakelie zo isi. Ngukemezhie nunu kelakelie khashü, mu sü kepele geinu we liepie u vie shüliekecü we sü ngulie. Themia shülie lhoketau, themia pfhülie lhoketau, sü Ukepenuopfü ngukemezhie nunu metho khapie uko tsüshü. Mu kelakelie metho khakeshü hau themia pete la zo derei, pelekelieko rübei se u vie shüliekevi zo. Themia peteko phoumate mu Ukepenuopfü zayieu tsolie mote we idi Rom thuthe 3 khuso 23 nu pushü. Siro Rommiako 6:23 nu ngulaliekecü, kephouma zhakhra kesia zo we isi. Themia pete phoumate, mu kephouma siazhau sü kesia. Themia pete rei shürhophou nu siatuo, mu u se sie u ruopfüu mizie nu voketa zo. Themia ha Kepenuopfü shükelie peteu kikirei shü pevikuoshü, mu Sielieko 8 nu pukecü, themia shüpie shükelie peteko mhoshüshü isi. Themia pie shükelie peteko mho kedi tsürüu shüshüwe isi. Mhapuo pie mhapuo rhatuo liro, puo value kethede morosuoya morei puo value kikirei vikuokecü puo se di rhala morosuoya. Ketholeshü kehou nu khunuo perinuo pie kephouma rotho shü vor. Derei themia mu khunuo kelhou kethede mo. Themia khunuo kikirei vi rükrü. Süla khunuo pie themia phou rhalieketuo shülie sü mo, shülie kenjü. Derei Ketholeshü kehou teiki, Niepuu Jisu khunhie puo vor di kephouma rhalashüketuo zasi nu khunuo zie pie kephouma rha vor. Niepuu Jisue Ukepenuopfü zo, mu puoe themia se di lhou vor, mu themia kikirei vi rükrükecü mu kephouma puorei si mo zokecü Kepenuopfü tho zo vor di uko rhalashü morosuoketa la, kephouma siazhau tupfülie di kelakelie khalashü morosuoketa la, Niepuu Jisue kijü hanu vor, mu sü ngukemezhieu. Mu Niepuu Jisu dieu shü di vor mu dieu we u chü u phou mevi di vor we isi. Mu ngukemezhie mu ketho puo chüpfütuo, mu ngukemezhie sü geinunu kelakelie kechachie kerhei se vor di themia tsüshü. Kepenuopfü ngukemezhie hau tho kelakelie se vorshü. Themia ngulie lhoketau, pfhülie lhoketau, shülie lhoketau, kralie lhoketau, Kepenuopfü tho metho se vorshü mu sü Niepuu Jisu Khrista geinunu khashü, süla kehoupuorei kepele nunu Jisu Khrista ki vorlie liro, kechachie kerhei ngulie. Süla Ukepenuopfü ngukemezhieu tho, Niepuu Jisu Khrista geinunu kelakelieu se vor di kijüu petsoshü. Ca kenieu liro, ngukemezhie kepelemia pethapie, puo bu mha kesuo shüko mu kijü viko kemehou therhieshüya isi. Khuso 12 nu uko süu ngulie. Siro Johan kerieu 5:17 nu, miatho kemo kehoupuorei kephouma zo isi. Mesa kemo, miatho kemo, kehoupuorei kephouma we isi. Mu ngukemezhie kepelemia puo khruohipie, puo bu mha kesuo hakoha, mha kesuo shüko, kephouma shüko, süko sü therhielieyakecü pu. Siro Johan kerieu thuthe 2 khuso 16 nu rei, kijü nu ketuo vieko sü, shüphou menguko, u mhi menguko, mu u kelhou ki kemiakokecüko zo isi. Shüphou mengu isi shü liro, u ca u krie kethegonyükecü, kerüyokecü, süko pu bakecü uko ngulietuo. U mhi mengu isi chü liro, zivi ngu u neikecü mu kishükinyi mha kemevako süko sü pu ba. Mu u kelhou ki kemiakokecüko isikecüu liro, keko zayie hakoha pu ba isi mu kijü zhoko hako, kijü nu miako liro hako pfhü di, hakoha se lhouzhüya. Derei Ketholeshü u bu kijü mu sünu ketuo vieko khrie hie isi. Siro kijü zho mhieta hie, derei nie kelhou shü pekreipie Kepenuopfü die ze nu baliecie isikecü uko Romiako thuthe 12 khuso 1 mu 2 nu rei ngulieya. Mu we ngukemezhie cau silieta ro, ngukemezhie u pethapie, mu u khruohipie, u bu mha kesuo hakoha therhielieya. C.S. Lewis-e pukecü, we Jisu Khrista khrielieta ro, morei Ukepenuopfü khrielieta ro, u kelhou nu mhapuorei kekrü pezha phita lielho isi. Hauha ketho tuo zo. No kidepuo Ukepenuopfü khrie ba shi, noe süde Kepenuopfü die ze nu thatuo. Mu Kepenuopfü khrielieta liro, puo n ngumezhiekeshüu no si morosuo. Kidepuo Kepenuopfü u ngumezhieshü sü siketamia, Kepenuopfü khrie krakotata isi. Nieko a khrieya ro, nieko a diekhakeshüko zetuo isi. Süla ngukemezhie hauha silieta mota, süe u khruohipie, u bu kephouma shüko therhielieya, shü moleya. Hau shü ro Niepuu puo nei motuo, hau shüsuote, u sü parlieya. Siro kijü nu vieko, u shü pesuokecü, u se kecükecü, u kedokecü süko sürei vi mo, Niepuu puo nei mo, Niepuu shie hi nu ba. A Niepuu la nu shülie lho isi parlieya. Süla ngukemezhie kepelemia puo petha mu khruohipie, puo bu kesuo shüko mu kijü nu vieko kemehou pete therhieshüya. Süla thie kepelemia ngukemezhie hauha puoca le pesü mu puoca leshü morosuo. Ca seu liro, ngukemezhie u pethapie u bu u kethekere, diethomiatho di Ukepenuopfü khrüprei nu tuolieya, khuso 12b nu uko sü ngulie. Ngukemezhie u khruohipie mia ze keperokecü nu, mu Kepenuopfü ze keperokecü nu puotou balieya. Kepenuopfü puo ngukemezhie puoca silieketa themiau, puo puo shü kerünuolietaya, sidi kekreimia khrie, kekreimia rhutaya, mu sidi puo mia ze keperokecü nu rei puotoutaya, mu Ukepenuopfü ze keperokecü nu rei puotoutaya. Kepenuopfü khrieta liro we kengu themiako khrie morosuo. Kepenuopfü rhuta ro we kengu siezerei rhu morosuo. Mu hoho rhu, hoho khrieta ro, we Kepenuopfü u ngumezhiekecü, we ngulie sükemo kekhrie pie u tsükecü, puoca sikelie geinunu, we Kepenuopfü khrielieya mu kekhrie süu tho, u shü kerünuo pie u bu kekreimia ze keperokecü nu, Kepenuopfü ze keperokecü nu, puo toulie mu memia selieya. Ca dieu liro, ngukemezhie u khruohipie u bu u nou mo di, u siedze kevitho pfhe balieya. Khuso 13 nu uko süu ngulie. U siedze kevitho sü kedipuo ga liro, Niepuu Jisu teikhrie nu ker di puo kepelemiako shü se kho di teikhrie nunu puo ze kesetaketuo süu pu ba. Niepuu puo kehou zelieketuo la puo la vortuo. Puo Johan 14:1 nu 3 nu rei pushü, a Puo kinu thechü ba phi, a vo di nieko la thechü kesetuo, mu a nieko la thechü keselieta ro a la vor di nieko ze a ki votatuo, sidi nieko bu a keba nu balietuo isi. Puo thechü kesete, mu puo kehounhie puorei uko ze puo kebau nu volieketuo la la vorliekevi nu bate, mu hauha liro u siedze kemerü kevitho, u siedze kevitho. Kedipuo la u siedze kevitho ga liro uko Niepuu mhie di zayie shütatuo, mu uko kijü hau nu teicie thenie kemezhieketuo rei therhietatuo. Süla u siedze kevitho hauha uko u nei sie di merü bakelie, merü balieketuoe, ngukemezhie hauha puoca sikelie geinunu tuokecü rei uko ngulie. U siedze kevitho ngulietaketuo puotei penuo thorta zo. Niepuu la vor di uko zelietakeshü, uko lekeba ki rei zikuotaliekevi nu bate. No süla dojü se ba me? N siedze kevitho hau lepie n nou n nei ba me? N nou mo ba me? We hauha lepie u nei u nou mo di puo la kevor pfhe ba keliemia shü morosuo. Mu ngukemezhie u khruohipie u bu u siedze hauha lepie u nou mo mu u nei balieya isi. Süla thie Kepenuopfü kidepuo u ngumezhieshü shi, Jisu Khrista geinunu u kelakechü zo mo ruopfü theja nuoko rei phropie u tsükeshü, puo kekhrie ngukemezhie kidepuo u kelhou nu ba shi we hakoha leshü di, we Kepenuopfü kekhrie si krakuo mu we puo ngupie u nei krakuoko isi mu, sita motha kepelemia kelhou we Kepenuopfü neishü molie lhota zokecü kelhou nu voteakecü uko ngulie. U siedze kevitho la u nou mo u nei di hau merü bakeliemia shükhe. Pengou liro ngukemezhie nunu u rhalie. Kepenuopfü ngukemezhieu nunu kelakelie kechachie kerhei khapie uko tsüshü. Mu sürübei zo monyü uko shü kemesa pie puo themia shü zolie. Khuso 14 nu uko süu ngulie. Niepuu Jisu zie pie uko rhalie mu uko khrü kemesalie. Sidi uko bu Kepenuopfü themia shülie. Pitor kerieu 1:19 nu rei süu pushü, Johan kerieu 1:7 nu Jisu zie pie u kephouma pete nu khrü kemesalieyakecü rei pushü. Pitor kerieu 2:9 nu, uko ha shü kemesa pie, kedimia seyie zie vo, Kepenuopfü themiamia shüshükecü pu. Kepelemia puo shü kerükrie pie, puo bu kedimia zie voshükelie. Kepenuopfü nuonuo shüliekecü, Kepenuopfü kidepuorei uko khrie shi, Kepenuopfü ngukemezhie kidepuo ja shi. Mu ngukemezhie khapie kepelemia puo tsükeshü hauha, uko bu süu ze pie kekreimia ki puketuo la rei sa khashükecü ngulie süla, ngukemezhie-ue mia puo, kepelemia puo kelhou meza pie, puo bu Kepenuopfü gei dietho miatho mesa mezhü di lhoulie, Kepenuopfü nuonuo shülieketa si di, mha kevi shükelie zo monyü, dieliekevi zhapu nu rei, puo nounyü mu puo nounyü tayakecü sürei uko ngu salie. Cha thelau liro, ngukemezhieu we kepelemia hüpie mha kevi shülieya. Mu kepelemia bu mha kevi keshü nu u rhie shülie nu di pushükecü uko khuso 14 nu rei ngulie. Kepenuopfü u ngumezhie shüwaketa la, Kepenuopfü kidepuo u khrie shüwate shi we sü silieta motha, we rei mia ngumezhie mo di balie kenjütaya, mia ngumezhie mo di, mia khrie mo di balie kenjütaya mu, süko u hüpie u bu mha kevi shütaya mu, kepelemia bu mha kevi keshü nu u rhie shüliecie isi. Hau nu u kha bishü, thehie shü bishü, mha kevi shü bicie ikecü sü pupie keba uko ngulie mu. Kedipuo la mha kevi shütuo ga, Kepenuopfü u ngumezhie shükecü la. Ukepenuopfü ngukemezhieu tho, Niepuu Jisu Khrista geinunu kelakelie sü se vor uko tsüshü. Sü u kesepie u bu kedietho kemiatho kelhou lhoulie. Mu sidi mha kevi keshü nu rei u bu u rhie shülieya. We Ukepenuopfü khrielieta ro u kelhou nu mhapuorei kekrü kezha phitalie lho. Mu we ngukemezhie ca silieta ro, we Ukepenuopfü khrie motalie kenjü zo. U kelhou khatsipie Ukepenuopfü tsüshü di, uko ngukemezhieu nu memia silieketuo lekhe. Mha kevi shünu di Jisu Khrista nunu uko shükesashüwe isi di Efesa 2:8 nu 10 ketso ki phrüshü ro uko ngulieya. Mha kevi keshü Khristamia nanyü ha kekhrie nanyü. Mu mia khrieta liro mha kevi puo, kevi keshü puo sa tuo morosuo. Süla Khristamia nanyü mha kevi keshü nanyü. Mu Ukepenuopfü rei uko bu mha kevi shücie. Nieko huoniehuo khrielie, nieko mha kevi shülie, mha kevi keshü nu nie rhie shülie, isi di pu. ABCC tsiethie teicieu die bo rei uko bu mha kevi shücie isi. Galatiako 6:10 se di uko die bo shü di uko teicie hau nu kepu vor. Vorkezhü teicieu nu 2021 nu rei ABCC hau pie uko die bo shü lashü. Kiüdi shi mha kevi keshü nu uko shü kehie salie vikecü bakecü la lievi, morei shü tsolie mo bakecü la rei lievi, shü sa shü morosuo bakecü la lievi, mu hau nu kepelemiako pete bu mha kevi keshü nu thehie shüshü nyükecü la hau shü lashü ba rei si mo ikecü le ba. Mha kevi isishü liro mia khriekecü, mha khapie mia tsükecü, mia ki die kevi pukeshü, mha kevi, sürei mha kevi. Kekreitsa puo meho lashü ro, puo toukecü shükecü, kethoca shükecü, justice, hauha. Thie uko Khristamiako kepele kelhou nu uko mha kevi shükecü themia ba phi. Nagamia ha puo hospitality, süla mia puo siya. Mha kevi shükecü la mia puo siya. Derei thie uko justice hauha nu, kethocau nu uko shülie mo bata monyü, uko hau nu mha leshünyü. Mha kevi keshü, mhatho nu rei mu justice shükecü hauha nu meyie se ba. Malaki mo di Mika 6:8 nu. Hei, themiau, mhakiu vi shicü puo n ki pusuowate. Tsiu Jihova n ki kedipuo lienyüya shicü rei, sü kethocau chü, ngukemezhieu khrie, mu rüno di n Kepenuopfü ze tuokelieu, isi. Ketholeshü Kesau nu Johan 3:16-e kedipuo shi. Morei Ketholeshü Kesau nu Johan 3:16-e puo metsü nu die bo shüya. Mu sütuoi di Ketholeshü Keweu nu rei Mika 6:8 haue puo die bo isi di themiako ro puya. Süla Ketholeshü Kesau nu Johan 3:16 u Ketholeshü Keweu nu, Mika 6:8-u süu we, süu ze kemhie we, isi di puya. Mu hau nu pukecü, Kepenuopfü u kinu kedipuo lienyü ba shi, u kinu kedipuo rüde ba shi, süu puoe pushüwata si mu süu liro, ketho chashükecü justice, justice süu pu. Mu süsieu liro, ngukemezhieu khrie, mu rüno di Kepenuopfü zetuokelieu, isi. Hauha shü mu zeta ro, Kepenuopfüu kekhrieu leshü di Kepenuopfü kedipuo khrieshü süu silieta ro, hakoha shülie re mo, mu hakoha uko Kemesa Ruopfüu tho, uko khruohipie uko bu hakoha shülie vikecü shü partatuo. Thie uko Nagamia Khristamia mia krau ta di puya. Derei kelhou thakeu zokecü we uko fail pesuo se bate. Süla thie uko mhale di Kepenuopfü kedipuo u ngumezhie shücie, ngukemezhie hau leshü di thie uko dietho miatho mesa mezhü di lhou mu mha kevi shükecü nu justice, kethoca, uko kethoca shü di lhoucie. Thie kethocau shülie moketa la mha kekra kekrü bate. Mu Khristamia kelhou zhapu rei thachü bate. Süla thie uko mhale menuoshü di kethoca nu lhou la khe. Thela teiu penuo thor bata zo, Khrista la vortakeshüu penuo se bata zo mu Khrista vakenieu la vorketuo penuota liro, kepelemiako shüsekhotaketuoe penuokote mu kikha ki thatate, thatalie vite. Süla dozhülie, mha kevi shülie. Thenu kedi kezhüra thenu kedi shü di, u khatsipie Kepenuopfü tsü di, Kepenuopfü u ngukemezhie hauha uko pie u vie shülie di, dozhü se di puo la kevor pfhü bakeliemia shütuo khe. Kepenuopfü ze keseketuo la dozhüliecie. No dozhüliete me? Thie Niepuu vorta ro kia no puo ze keselie vi me? Ngukemezhie nunu kelakelie khakeshüu no pie n vie shülie di bate me? Molo liro, no n nou kedi shücie, thenu kedi shücie, repent. Thenu kedikecü sü kikecü puo nunu thenu kedituo ga? A kephoumamia mu a kelakelie se morosuo, no sü phra morosuo, no sü pevi morosuo. Kephoumamia kecü no pevi morosuo mu. No kephouma mhatho shükeba la kephoumamia ta mo. Derei phouma zo di penuoliekecü la no kephoumamia. Mu kephoumamia kecü la kephouma mhatho shütaya. Süla kephouma mhatho shükewako la kejo bakelie se morosuo. Mu kephoumau la rhakelie se morosuo. Hanie ha mhaca kekreikecü kenie ba. Kejo vakelie sü pfhü ba zorei do ba la, u conscience, u nou pezhoekecü kerüli ngulieyakezha zo. Derei rhakelie sü ngulieketa siwe, kelakelie keneiu u gei vortaya. Süla sü ngulieketuo la thenu kedi shü morosuo, mu thenu kedikecü a kephoumamia mu kelakelie se morosuolie. A kephoumamia kecü la, kephouma mhatho hako shüwate a kekrüte, a shüsa lhote a Kepenuopfü a kejo vashücie, idi u kejo sha morosuo. Mu sidi rürei pie Kepenuopfü tsükelie thenu kedikecü. Thenu kedilie sidi kepele nu Jisu Khrista ki vorlie. Jisue Ukepenuopfü nuou zo, mu puoe kephoumamia la kijü hanu vor di krus gei sie di siashü, mekhru nu le di puo zha sünhie rhei la sielie. Puo rhei ba, pelekelieu kelalietuo. Kephouma rotho Khrista shüwate, mu Khrista shükeshü sü kelakelie la tsite, pelekelieu kelalietuo. No sü pele di n khapie sünu shülie. Mu seu liro, no n kelhou surrender shüpie Jisu tsüshülie. A Niepuu, a thie we nunu, n pie a Niepuu shülietatuo, n pie a kelhou Niepuu shülietatuo, a tho a medoshü salie lhote, a n medoshütuo, a n vieshütatuo le. No thie hanu a pevilietacie, idi no Niepuu ki vorlie. Niepuu Jisu ki vorliecie. No n kephoumau khrükemesa lie di vorta ro no sü shülie kenjü. miapuorei puo kephouma khrü kemosalie kenjükecü la. Derei Noa kikemhie tuo shi, sükemhie tuo di vor di a Kepenuopfü a hielie, hakemhie le, mu a hau se morosuolie, mu a hau pelete le idi u khapie Niepuu Jisu tsükelie geinu, ngukemezhie nunu kelakelie ngulieya. Isaia 1:18 nu, vorlie di uko keze di mharü kekekhe. Nie kephoumako tho merei hara zorei, merei pie merei krü zorei, shü kemesa pie pekrie kemhiewatuo, shü pekra pie tekomia kemhie shütuo, isi. We Kepenuopfü ki vor vorliro, mu we vor di a kephoumamia mu a kelakelie se morosuote, a mi dzie nu voketuo shau nu tuote, a kelakelie se morosuo. Kephoumamia kecü la a kephouma mhathako shüwate mu a kekrüte le, shüsa lhote a kezhü voshücie. Mu Niepuu Jisu a la sekeshü a pelete. A thie nu Jisu pie a Niepuu shülietatuo, a kelhou Niepuu shülietatuo, idi no n khashülie liro, Ukepenuopfü Ruopfü n kelhou nu ler di n shü kesa pie n bu themia kesa puo shülietuo. N bu penuo kesalietuo mu penuo kesa lakemo sie, miapuorei Kepenuopfü ngukemezhie hauha ngulie kenjü. Derei penuo kesakeliemia Kepenuopfü ngukemezhie hauha ngulie di, hauha nunu rüchü sietaya, mu ngukemezhie hau puoca si pesuoko mu we Kepenuopfü khrieko, Kepenuopfü die zeko, Kepenuopfü neishüko mu Kepenuopfü la u rhie shükuo kecü sü parya. N khapie Niepuu Jisu tsüliecie. Niepuu n kiya vorliecie. Nieko kemezhie mu nie pemesiketuoko vorliecie. A kerüli khapie nieko tsütuo isiya. U khapie Niepuu Jisu tsükelie geinunu, kezho vakelie nunu kelakelie keneiu ngulieya. Kenei ketho, nune ketho, Khrista gei bawe. Jisu Khrista zo moro kelakelie kekrei ba mo. Süla Khrista ki vorliecie, Niepuu n kiya. Puo kekhrie bu hapie di vorliecie, nieko kephouma nunu kemezhieketuoko vorliecie, a ngukemezhie khashütuo, a kekhrie khashütuo, a kela lashütuo le, idi puo u kie ba. No vor nyü mo me, no kikemhie tuo shi sümhie di vor di, a hahielie a Niepuu mu a hau se morosuolie mu a thie nu n no shütatuo le, a thie nu a khapie n tsüwatuo le, idi no n kelhou surrender shüpie, Jisu Khrista tsüshülie di, kecha nunu no hako pie Niepuu ki pulie di, Niepuu ki phrashülie di, no kepele nu n khashü di kelakeliemia puo shülie vi. Romiako 10:9 mu 10 nu, süsü Jisu se Niepuu zo kecü n tie nunu pu phralie liro isi. U tie nunu phrashü morosuo ba. Kesiako donu Kepenuopfü puo shü perheilieta kecü n nunu pelelie liro, u nu rei se peleshü morosuo. Mu u nunu pelelie di u tie se phralie liro kelakelie ngulie mu silieketuo la, thenu kedikecü se morosuo mu. Thenu kedikecü we, a kekrüte le, a kephoumamia le, a kelakelie se morosuo le, a kekrüte le a kezhü vo zhie mu a, Niepuu Jisu a la sekeshü, kelakelie shükeshü a pelete mu, a thie nu a khapie Niepuu Jisu tsüwatuo idi Khrista ki vorkelie geinunu uko kelakelie pie u vie shüliewe. Meno thorta kemo nu Niepuu ki vorliecie. Vorliecie, kelakelieu lieliecie. Kerhei dzü nu vorliecie di krieliecie, Niepuu Jisu sidi kieya, vorliecie. Kepenuopfü Ruopfü bu kerünyü pete khruohipie, ngukemezhie kekhrie hau nu memia mu kro di mha kevi shüpie Kepenuopfü zayo shü si zozhü di puo la kevor sekeliemia shüphra thenyü. Nko thela nu tsali khu 263, kepele la nu theja vorya, Faith will bring the blessing. Hauha pie uko thekha tsali chülietuo. Melou chü kethepfulie nyü liro, no kekrü kechü ze keperhie nyü ro, u Niepuu Jisu die nu ba di lhoulie. kepele la nu theja voya. Kepele la nu theja voya. No Jisu za peleya liro, Jisu u nou rei si phre, u tsopfhüko ngulietuo. Kepele la nu theja voya. U ngumvü u ketuo nu vo ro, no meti morei n melou perilie, Jisu die pele pfü nu kuolietuo. Kepele la nu theja voya. Kepele la nu theja voya. No Jisu za peleya liro, Jisu u nou rei si phre, u tsopfhüko ngulietuo. Kepele la nu theja voya. Keli zo volie Jisu pele zo di, no puo bu n pfhe tuolie süsie mha mo, puo kepuko cüta puo kevor tsocie. Kepele la nu theja voya. Kepele la nu theja voya. No Jisu za peleya liro, Jisu u nou rei si phre, u tsopfhüko ngulietuo. Kepele la nu theja voya. Thela nu nko kechaca khakeshüko se chalie di kehou bu rülikelie chülietuo.